chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla maqilla amata tanchipa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kana chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Ah, riki chaykamuchkanchikña riki wasichallaykiman llaqta challaykiman willakuykunata hapiraykuspa kunan kachkanchik 13 febrero killa, 13 febrero killa riki wawqillaykuna pallaykuna. Horanchikpas 8:07 de la noche, chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla nispaqa riki willakuykunataña riki puntaman aparillasunchik. Ña kaypiña kachkan tarikullachkan programallanchik. Willanakuykuychik hinaspataq riki hinaspataq compartir nisqanta riki ruraychik kay programallanchikta. Con esoqa chiqapchaymanña yaykusunchik willakuykunata riki wawqillaykuna pallaykuna willakuykunata chiqapchallasunchik. Ay, riki kay punchawkunapi aw chirichaykamuchkan, parachaykamuchkan, lastachaykamuchkan, chikchi parachakuna chayachaykamuchkan, aw, qayakunan riki ruyaqllataña ruwarusqa carretera Arequipa Espinar Cusco, aw, Cusco lawman riq urqu riki kachkan. Imaynam kay ñuqanchik Apacheta kay carretera central piñataq riki Ticlio waka Arequipa lawpiñacha altun urqu kachkan riki aw chay Ollos Oscollo Condorama chay lawta riki kay ruyaqllataña riki rurarun wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku carroyuqkuna ya cuidadollawan illarinkichik yanqañataq lluchkaykuwaqchik nispa qaya carro purisutillaña yaqa harinapa hawanpi aw chay norte harina ninchik aw chaypa hawanpi juguete carrochapas purichkanmi hina riki aw pero en realidad kayqa riki lasta chayna nisyu chirikuna wawqillaykuna pallaykuna chaykamullachkan riki llaqtanchikkunaman chaymi chiri chiricha riki aw kay punchawkunapaq parakuna incluso mana chayllachu costa lawtaqa hasta lamar quchapas lapuykamunraqsi nispa nichkanku riki aw costa lawman riki aw oleajes anómalos chaykuna riki wawqillaykuna panichallaykuna ay chaynapi riki chaynapi wawqichallay panichallay oleaje anómalo kaptinqa mana ni challwaqkunapas lluqsinchu riki aw porque prohibiykarinku riki wawqillaykuna pallaykuna challwaqkunatapas incluso celularnintas willakuy chayasqa celular riki temprano riki playa kunanqa aw a veces tarde lawkunaman como fiesta fiesta de parejas wawqillaykuna kunanmanta qallaykunña riki aw entonces chaynapi wawqillaykuna pallaykuna kay celularnintapas mensaje chayaykullan riki aw lamar qucha lapukamuchkan nispas lliwman willan riki wawqillaykuna panichallaykuna kaqa riki grabaykusqanku kachkan hay videokuna wakunam lastarusqa. Pistolero, pistolero, tramo de Imata hacia Condoroma, subiendo todo pistola, ahí están los cisterneros. No pueden subir. Ha granizado y sigue lloviendo. Ahorita se pasa, pero más allá está lloviendo todo. Por granizado, ya están paleando con palas. Hay uno que estaba intentando pasar y ese se ha cruzado y por eso no pasamos los de bajada, no, no pasamos. Nichkan riki aw ari lastarunsi riki aw lastarun runtupara chichipara chayarun riyaqllataña chay zona pistolero ninchu chayta wakiqsi riki kaq hina carro purisqan kachkan hinata riki purinku hinaptinsi riki kay chiri riki kay chiri ranqachu aysaykarin carrota hinaptinsi waklawpi aysaykun aw hinatas richkasqa hinata purisaq kayqa venceruwanqa nispa hinaptinsi aysaykun waqtanparachin riki wawqillaykuna pallaykuna chakarachin hinaptin pase kanchu nichkanku aw chaytas limpiachkanku riki aw palachawan limpias limpiaspa riki aw bueno chaynakunaman pasakuykullan wawqillaykuna pallaykuna ñanninchikkunapi riki aw kay video riki aw waklawkuna hinallan parachkan nispa ninku riki aw mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki kay ruta Santa Rosa Ayaviri chaypi carro riki puytirukusqa wawqillaykuna panichallaykuna kunan riki kunan chay pasakurun sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna ruedachallanpas altopiñam rikurirusqa riki aw paqwaychatam pakchakurullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay nin riki aw kimsa runas riki chay carro ukupi rinman kasqa paykunas kirisqa tarikullanku riki aw claro pakchakuruptinqa riki aw takakurunku sichum cinturonniyuq karqaku chayqa hapirurqachiki pero igual de todas maneras aw sichu mana cinturonniyuq kaspaqa astawan riki nisyu grave kachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay accidentekunapas ruta Santa Rosa y Ayaviri riki wawqichallaykuna panichallaykuna chayñata riki chaynallataq Icapi kay chifa de Parcona ninku riki seguramente wawqillaykuna pallaykuna chay chifa chifa dueño riki aw chay chifa atienden seguramente aw porque kay chifataqa atendenku generalmente chinokunam riki aw chifa nisqan sutin churaykusparaq riki aw entonces peruanokunaqa riki pollo a la brasa chayna chay hatiqllanmanmi arroz chawwa wakin mikuykunata hina chay chifa ruwanata riki ruwanku pero chay chifaqa riki especial sopa wantán imachakunanchik kakunpas chayllata riqsinchik wantán frito wantán con cremas bueno chaykuna aeropuerto aunque chay aeropuertopas ya peruanizadoña. Chay dueño riki wawqillaykuna pallaykuna chisi wañusqa rikurirun. Kay chinoqa warmalla kasqa prácticamente aw mamallay imam warma ñuqaqa machuñachi kachkan nirqani. 23yuqlla wawqichallaykuna panchallaykuna kay chino kasqa payta kay restaurante Chifa Juan Xin nisqanpi kay calle Pachakutik Yupanqui nisqanpi kay distrito Parcona Icapi tarirullanku kunan kay achikyay pachapi wawqillaykuna pallaykuna. Y policía del Perú riki ya qhawachkan taquichakuchkanña. Hinaspa punta qhawariypi mana yachankuchu imaynanpim chay wañukun. Sichun wañurachinmanku sutilla riki kunkapi yawar wañusqa o makipipas ima imanpipas principalmente kunkapi riki o qhasqupi riki o imawanpas takarunmanku hinaptinqa riki umapi o imapipas riki kiriy kanman yawar kanman cuchillowan tuqsisqa sutilla riki o balapa sutilla pero manas sanuchallas wawqillaykuna pallaykuna kay warma wañukun sanuchalla. Hinaptin unqurqa nichkanku mana manas ni seguramente chayta qatipanqaku riki chayraq quizá unqurapas pero nichkanku gases tóxicos mamallay mama imataq chayqa. Sinqachanta riki upurunman karqa chay gases tóxicos nisqanta. Hinaptinqa chay gases tóxicos kaspaqa ima rikchaq gastaq chay. Chay yanusqanku chay qusniynin gas chay gas yanukuna gas chay GLP ninku rikaw chay chay iskapanman karqa chayta upyarurqa bueno chayta chayraq taqwichakuchkanku riki wawqillaykuna panillaykuna chayraq rikaw porque mana riki kaypi ni suicidio porque sutilla suicidio kaspapas venenopa qaranta tarinmanku rikaw utaq mana qaranta tarispapas botellapas vasopas sutilla riki kanman mana ya ni chaypas kanchu rikaw. Entonces medio raro chay gases tóxicos wawqillaykuna panillaykuna chaynaqa cuidakunanchik ñuqanchikkunapas chay gases tóxicosmanta ima gas ya chay kanmancha dióxido de carbono wawqillaykuna panillaykuna qusni más chay cocina chay cocina qusni llapa chay yanusqan llapa chay chaykuna hinaspa chay gas yanukuna gas iskapa imarqa chaynintinkunachá ñuqa ñuqa chayllampallata nichkani riki pero bueno autoridadkuna chayta huchakuspan riki chiqapchaykunqaku wawqillaykuna panchallaykuna. Limapi wawqillaykuna pallaykuna Limapim kay extorsionadorkuna manaña punta ruwasqallankutañachu ruwachkanku paykuna cambiachkanku riki aw manachu nirqanchik ari choferkunam riki aw chay manaña pagayta munankuñachu hinaspa chay balamanta escapanankupaq mejor chalecuyuqkunaña cascoyuqkunaña carronkutapas reforzamiento nisqan chay choferpa lawtaqa ruwachispanku chaynañam kachkanku nispa rimachkanchik. Hinaptinqa paykuna chay explosivos nisqankunataña explosivos o sea tuqyachinakunata chay dinamita niswan nichik aw chaytaña carro ukunman wischuykarinku rikaw ukuchanta dañaron rikaw frenuchankunata imachatapas hapisqanta riki ukuntaña dañaron carros manan servikuq rikaw. Pero kunanqa huk estrategiataña wawqillaykuna pallaykuna chay suwakuna chay extorsionadorkuna imatas kunan rurarunku choferkunatas o sea carrota ya sayarachinku balawan mana chullallatachu sino kaypi kachkanku chullalla rikaw balata qawachispa grabachinku amenazata wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunanqa choferkuna mancharisqa kachkanku empresa de transporte Santa Rosita chay empresapi choferkunata riki aw ya detenerunku nisunchik chay extorsionadorkuna armayuqkama paykuna riki rinku kay zona Huáscar San Juan Lurigancho chay lawman hinaptin mana riki asaltotaña ruwachkanku Limapi asalto wawqillaykuna pallaykuna manaña chofer baleallaña sino asalto hinaspansi riki yaykurunku hina choferqa riki hina tiyananpi armata qhawachichkan kay pistolata qhawachichkan wawqillaykuna hinaspa grabachichkanku wawqillaykuna pallaykuna amenazas. O sea choferkunata grabachichkanku kayta leey nispachik seguramente leechinku chay choferkunata o yachachinku ri kayta rimay wakta rimay nispa manachu rimanki hinatinqa balearaykim nispaña rikaw. Bueno chaynataña rurachkanku rikaw. Por ejemplo kaypi huknin mensajepi nin bueno grabaruspas kay redes socialesmanñataq chaqchumuchkanku chaymanña wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi kachkan huknin chay grabasqanku compañeros de Santa Rosita yo estoy ahora en el combo del menor. No es combo del panameño, ahora ellos son los que van a llevar y tenemos que alinearnos con ellos. Imanintaq chay? Kunan Limapi rikurirun huk organización los panameños nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente karqaku, pero manaraq riqsichikuspa rikaw kunanqa nichkan chay panameñokuna chayna sutiyuqña kaqa nichkan rikaw kaypi yapaykuspa a ver mina mistichapi compañeros de Santa Rosita chaynata rimachkan rikaw quizás kay grabacionta maskaruswanchik a ver A ver, sutin maskarusunchik ari cierto chay grabacionta, porque medio raro wawqillaykuna pallaykuna. A ver, este kaypi maskaykullachunchik. Imayna sutiwantaq kachkanman, a ver kaypi. Aya kaynataña. A ver, vamos a ver. A ver, chay grabación maskaykusunchik. Kuna exichkanku chay cupo nisqanta, pero chay grabacionta munachkanchik. A dónde está esa grabación? Mana chay grabación kanchu. Solamente kay foto qhawachisqallaytam chaqchurimuchkanku. Payta grabarachinku, riki pay kunan qhawachkanchik, payqa chofermi wawqillaykuna pallaykuna, manam payqa riki chay delincuentechu, pero kay qhawachkanchik armata, armata iskayta qhawachichkanku, kay uranmanta hukta, kaynaykusun kay uranmanta hukta y kay hananpi huk iskay balata qhawachisparaq. Kayta rimay nispa nisqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaykamas chay grabaciontam munarqanchik. A ver, kaypi nichkan riki, casi diferentes medios de comunicación, ¿ah? Extorsionadores detienen transportistas y los obligan a grabar amenazas. Chaynakunata riki wakiq wakiq prensa publicamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y justamente chay grabacionta munachkanchik may chaqchurimusqakuraqchu. Paqarinkunapaq quizá o más ratopaq quizá chay grabacionkuna riki rikuriykamunman rikaw, a ver, amenazas chayna. Ama luz niyuqta kaypi graba, porque chay videotam justo maskachkaran chaynapim incluso demoramuchkarani lluqsimuypipas y chay video mana kanchu. Bueno, no hay. No hay el video, solamente foto, fotokunallam kachkan. Wawqillaykuna pallaykuna manam chay video kasqachu. Bueno, chaypi dejaykusunchik manaña demorasunñachu chay chay video kachkan. Chay rimachisqanku nispa, pero chayta grabarachinku wawqillaykuna pallaykuna. Grabaciones aproximadamente 30 a 15 segundos. Cortochalla riki wawqillaykuna pallaykuna. 15, 30 segundos niyuqsi duran chay grabacionkuna. Tenqa chay choferkunata riki grabachichkanku nichkanku riki imaña chay huk clase suwakunaña rikurimuchkan ima sutiyuqkunanchik kunanqa nispa riki choferkunapas mancharisqa kachkanku riki. Porque kaypi nichkan riki tienen que alinearse nispa riki. Aunque chaypi nichkan mana haykata riki cobrasqanta ninchu, solamente kay amenazalla kachkan. Por ejemplo, kaypi nichkan riki, panameño ya no está llevando esto y los van a llevar desde ahora. Ya no está llevando esto, pero mana entendikun chay. Panameño ya no está llevando esto y lo van a llevar a ellos desde ahora. Con ellos tenemos que arreglar semanalmente. Se escucha decir al trabajador o al chofer retenido. O se alinear, alineen, alineen. Bueno, mana sumaqchatachu kay entendikun, bueno, es un jerga costeña rikaw, chaynata ninku rikaw, jerga costeña. Mana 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 valen, mana valeq, mana allin rimaychu, sino son chay rimaykuna rikaw, zonales ninkuchu imayna chay lenguajepi rimaychakuna kan, populares ninkuta hukpiqa. Bueno, entonces chay rimay chay grabarachinku chay choferkunata riki, hinaspa riki chaytañataq chaqchurichkanku wawqillaykuna pallaykuna, y chaywan riki amenazachkanku kay chofer masinkunata. Choferes bajo amenaza. Y kachkan más chay delincuencia y mafia de transporte urbano. Limapa wawqillaykuna pallaykuna mirakuchkan. Pero choferkuna chay denunciata riki churakullachkanku. Jeri kay violinista payñataq kay diferentes prensa limeña, prensa mermelera chaypiñataq imatam publicachichkan. Kay hinallam kachkan chay regalas llapa chay carcelpi chay llapa chay jefekunatam riki kunan chay celularninta chay equiponkuna chayta kitachkanchik. Hasta chay rurasqaymanta ninraq chaypi chay publicacionkunapi, publicación periodística la prensa mermelera. Chaypi nichkanraq rika chay rurasqaymantam ñuqatapas amenazawachkanku nispam nin presidente Jeri nisparaq publicamuchkanku rika. Mana chayllachu desde yaykurusqanmanta kunanqa menosyamuchkan nispa, pero reporte hina kikinkupa chay reporte dice miraron más Boluartepa timpunmantaqa kay Jeriwan chay delincuencia, chay extorsión, chay wañuchinakuy más casi al doble nichkanku wawqillakuna pallakuna. Pero gobiernoqa nimuchkan a través de su Ministerio Interior, a través de su premier, ima nispataq menosyachkanmi Jeri luchachkan chaqayqa lliw carcelkunaman yaykunusaq presidentekunapa tiyanan uchku wasitapas chay carceltapas chaqaya taqwichakurun imankunatapas lliwñam kitaramun. Justamente chaymanta burlakunata riki churachkarqaku kay redes socialespi. A ver chay Vladimir Montesinospa tiyanan chay uchku wasita yaykuchunku payqa tiyakuchkan llapa imayuq hasta televisionninpas imanpas kakun. A ver paypatay kitamuchunku nispa rikaw. Y kay Jeriqa mana chayta ruranchu riki wawqillaykuna pallaykuna solamente chay cortina de humo nisqallanta riki chay chaywan tapayta munan riki kay pasñankunapa rurasqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Pasñankunata manachu pusakuykusqa palacioman tutakuna tarden rin tempranokuna lluqsimuchkanku. Y justamente publicación, último publicación lluqsimuchkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna que kay chay manachu congresopi pasñakuna yaykusqa congresoman chayman burdel nispa nichkarqanchik. Congresoqa burdelñam rikurirus chaypi abogada riki denunciakusqa payta grabarusqaku kay Jeriwanpas wawqillaykuna pallaykuna kay violinista Jeriwan. Entonces paypas involucrasqa kachkan kay congresopi chay llapa pasñakuna yaykusqanwan y kunanqa palacionpi rikaw chayta qhawachikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kunachallan kay willakuy chayaykaramun. Imataq pasarukun mallay mama warma riku wawqillaykuna pallaykuna. Kay 4x4 pi wichikuykun hinaspan wawqillaykuna pallaykuna nisyu grave tarikullachkan. Pay 12 watayuqlla wawqillaykuna pallaykuna warmalla. Paysi riki altunpi camionetapa riki chay 4x4 nisqanpi altunpi risqa. Chay tolva ninku rikaw, tolva. Chaypi risqa y como carro correrqa, segura mana sumaqtachu hapikurqa. Hinaptinsi wichikuykun riki wawqillaykuna pallaykuna kay carretera Ayacucho Braen kay más o menos Quinoa Alton Pallqa chaypi, Quinoaman pertenece en realidad, rikaw. Pallqa lawpi chay quchata ruwarunku chay represata chay chaypis chay wawqillaykuna. Quizás riki quchata qawananpaq descuidakuykurqa qucha qawasqanpi riki. O imatapas riku imarurqa chay descuidopi riki wawqillaykuna pallaykuna pawarun riki kay warma chaysi kachkan con policontuso, fractura brazo, traumatismo encefalocraneando moderado, chayna rikaw TEC ninku kaytaqa. Ay, chay kachkan brazochallanta riki pakirun wawqillaykuna pallaykuna y umachallantapas takarukun chay kachkan rikaw. Y payta riki aparamunku kay Hospital Regional Ayacucho. Ninku rikaw hinam illanku kay yunkamanqa chay camionetapi 4x4 pi hawanpi porque chay ukunpi riki rinku ukunpiqa más cuestan hawanpi hawanpipas casi masmi cuestan pero kay camionetakuna más apurawman rin kay combimantaqa más velocidadwan. Ari ñuqapas puntakunata yunkaman ripakuqmi kani haykapi yunkaman risunchik. Y ari hawanpim apuwaqku rikaw chaynamiki kaqqa y kunankamas hinallaraq. Mana chay combikunapi riyta munankuchu rikaw apuraw riyta munanku hawallanpi chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Según testigos nichkanku puriqkuna ya hinam kayna hawanpi puri apanku manam kayqa normalmi sí pues hayka accidentetataq kay programanchikpi qawanchik hasta fotokunawan videokunawan y runakuna hawankunapas hasta machu payakunapas hawankunapi tiyakuykuspa richkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y seguramente kaywan riki mana ni policiapas intervininchu wawqilla prohibido kachkan. Pero claro, policiamanpas seguramente propinachaykunku tomado 5 solcitos, 2 solcitos, ya policiaqa qinchikuykurun nirku wawqillaykuna. Chayna nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynallataq chaynallataq, a ver, bueno, kayqa medio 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 extraño, a ver. A ver, a ver, a ver, qhawaykusunchik, allinlla, allinlla. Kay kachkan kay campañapi tukuyta prometikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, chayta rimasunchik, kay Huamangapi igual tukuyta prometikuchkanku, yaqa alcaldeman hinaña, kayta ruwasaq, wakta ruwasaq, pero manam riki este congresitakunapaqa obrakuna ruraychu. Sí, paykuna ruwanmanmi obrata llaqtakunapi, pero mana paykunapa ruwananpaq ruwananpaqchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero nichkan obrata ruwanmanmi nispa, arí. O sea, llaqtapaq aprobanmankum congresopi riki chay proyecto ley kunata de construcción rikaw huk obrata obrata. Bueno, kay obram necesario, prioritario llaqtaypi, pero ejecutanqaqa manamiki congresochu, sino ejecutanqaqa municipalidad, región, otaq gobierno central a través de sus entidades, aw? Chayna rikaw, tukuytam prometikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi kay willakuy chayarimun kay Henry Segura pia chay runa kakunpas paysi nichkan rikaw limeñukuna pagachun canon hídrico Juninpi llaqtayuqkunaman porque Juninmantam rin yaku aw kay Cordilleras Andes Central ninchik rikaw. Chaymantam rin yaku rikaw kay rimaq mayuntakama Limami nati limeñukuna pagachun chayta. Bueno, son propuestas. Claro, chay propuestatas chiqap yaykuruspaqa quizá proyectota ruwanmanpa rikaw hinaspa nin, bueno, pagaychik. Chay karunqa hinaptinqa imataq pasakunqa? Bueno, kay Ayacucho llaqta pagananchik riki chay canonta, canon hídrico al distrito de Vinchos, tanto a Cangallo riki wawqillaykuna, porque Cangallonta kay Vinchos nintami kamuchkan chay canal Río Cachi rikaw. Chay Rosas Pampa chaykunaqa parte Vinchos rikaw. Pero zonakunam kachkan rikaw kay Cangalloman perteneceq. Entonces paykunaman paganman rikaw. Por ejemplo, kay hucha riki kay hatun hucha parte Vinchos, parte Cangallo, iskayninman pertenecen wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Iskayninman pertenecen. ¿No? podría pagar, ¿no? Recurso justamente chaytapas solicitachkaraku, ¿no? Chay mañakuykuna kachkarqa chay imaninchikmi protestakuna, qayna watakuna, pasaq watakunapi. Y chaypi nichkarqaku OPEMAN cumplichun chay promesakunata, proyectokuna kachkan pendiente, chay proyectokunata ya naykuchunku, pagachunku, bueno, pedidokuna kachkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq kay último minuto willakuy chayaykaramun wawqikuna panikuna. A ver, pitaq kay wiraqucha. A ver, kay wiraqucha. A ver, manachus riqsinchikchu kay wiraquchataqa. A ver, a ver. Niwachkanchik kay granizadas churaron kay a ver, Acocro, ¿no? Sí, Acocro. Acocro lawtas granizada churaron wawqillaykuna pallaykuna nichkan hinaspas afectaron a llapa tarpukuyta. 2000 hectáreas nisqantas dañaron kay tarpukuykunata, principalmente papa y quinoa. Chay papa, quinoa riki negociopaq riki wawqillaykuna pallaykuna riki, mientras wakin sara, habaschakunata mikunapaq hinalla riki. Chay nichkanku kay quinoallawan papallawanmi kawsakunku nispa. Quinoa representa 60% de producción local, papa 40%. Kay Acocolawman inicio riki quinoata tarpullanku, aw? 60%, es regular, wawqillaykuna son productores de quinoa. Puchaqaya chay quinoachallankuta riki taspiron kay runtu pachik chipar iskay hectareata nichkan wawqi chaynata rimarichkan. Alcaldinku riki, alcalde de Acocro, Mario Víctor Dipa Sáenz. Anki chay para, chay chikchipara mana riki kunanllachu, sino kay diciembre killapiraq, aw, kay diciembre killa tukuy enero qallariypi chayaq pasaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanku ari chaypim lliw taspiron llatinsi kunan minusyasqa kachkan chay producción mallay mama. Y qhawarichkanku riki kay gobierno regionalta, municipal provincial de Huamanga. Y bueno, emergencia ya kachun porque chay afectarusqansi mana kunankama recuperakunchu riki, kunanqa ña febreropiña kachkanchik. Kay febreropiqa riki ruruykunaqa ñam llulluchakunapas kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, sino incluso riki ña llulluta hurqumuchkankuña wakiq lawkunapiqa yachay yakuyuqkunamantaqa. Claro, kay carnavalpaqmi ñami muchuy warakatapas pasarunchikña rikaw, ña kunanqa llullu timpuñami wawqillaykuna pallaykuna. Ña hamuchkanña riki kay punchawkunapaq chakanchikkunapaq pachamankallatapas, aunque sea watyachallatapas mikuchaykunanchikpaq riki wawqichallay panchallay. Bueno, chaynakunam llaqtanchikkunapa ri kay para qiparisqanwan llaqtanchikkunapqa tanta pérdida wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chaykunata riki qhawarichkasunchik mas hamuq programapi. Kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna, kay willakuymi riki kunan puririykuchkan diferentes medios de comunicación. Presión de la sociedad, de la prensa independiente. Y chayñata riki congresistakunapas riki presionachkankutaq. Imata? Kay tayta violinista José Jerí hurqunankupaqyá. Chaypaqyá wawqichallaykuna panchallaykuna. Hinaptinsi kunan kay Fernando Rospigliosi, Rospulgoso nispan huk programakunapiq ninku. Rospigliosi Paysi kunan pleno extraordinariapaq ña hayaykachinña kay tayta violinista Jeri hurqunankupaq kay martes, martesta wawqillaykuna pallaykuna qhawanakuchkasunchik. Martes 17 de febrero, 10 de la mañana. Quizá martestaqa kay Jeri ripukunqañapas. Aw, imaynaya kaykaynay wawqillaykuna pallaykuna. Martispaq ña qhawarichkankuña kay tayta Jeri ripuchakunanpaq. Hinaptin kaypi kaychuqaya kaychuqaya kaychusmi mamallay mama maytaq chay chinkarun. Rospigliosi kay qayna punchaw aquí está. Kayta kutirachisunchik hanayman. Chaysi riki kay iskay runakuna riki paykuna seguramente negociachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna ña negociachkankuña. Tiyanankupaq principalmente José María Balcazar. Paysi nichkan riki sichum Jeri lluqsirun hinaptinqa ñuqam yaykuykusaq como presidente hasta que el 28 de juliokama nispa. Wakiqñataq nichkankutaq María Carmen Alba pay tiyachun nispa, pero como María Carmen Alba ña karurqaña presidente del Congreso, icha presidente del Congreso kachkaptinmi que kay Castillota watucharurqaku rika, entonces kachkanña riki paypa chay anti imaninkum chay. Bueno, kachkanña riki mana chay presidente del Congreso kaspan allintachu portakurqa. Chayta qaynim nirqanchikña rikaw. Por lo tanto, nichkanku riki wawqillayku manachusmi Mari Carmen Albaja, pero kay kachkanña iskay. Qhawachkanñu kay iskay. Entre José María Balcazar y Mari Carmen Alba. Paykuna negociachkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Jerita hurqunankupaq seguramente. Porque sichum Jeri lluqsirunqa hinaptinqa ahí mismo tiyaykunqa. Ya chayllapi ahí mismo negociazo pues wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Negociazo. ¿Ah? Ña chayta negociachkankuña, principalmente kay voceados al a las al sillón presidencial nisunchik yaw. Ña nichkankuña riki wawqillaykuna pallaykuna, bueno, negociasutaña ruwachkanku. ¿Ah? Entonces kay kunan ña publicaykaramunkuña, kunan nichkanña riki aw. Incluso aquí tenemos justamente, a ver, imanintaq kay Cachiche, a ver, uyariykusunchik De censura contra el presidente. A ver, a ver, Cachiche, congresista del APP. Yo creo que el señor Jeri debe dar explicaciones, ¿no? Pero se va. ¿Y quién asume la presidencia? ¡Qué miedo! Crece la expectativa en el Parlamento, la posibilidad de presentar una moción de censura. Ña presentasqaña riki wawqillaykuna pañaykuna kachkan kay moción de censura. ¿Ah? Moción de ña ña riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y kaqay kaypi nichkankuña riki el populismo y el precio de gobernar. ¿Ah? Mari Carmen Alba voceada para reemplazar presidencia nispa wakiq medios de comunicación publicamos kayqa República publicasqan, ahí tenemos otra publicación de otra de otra comunicador o comunicador, comunicador imayna kay de otra red social nisunchik ya, ahí está Mari Carmen Alba Prieto voceada para reemplazar a la presidencia. Aw. Chaynallataq, a ver, kaypi ña iskayta nichkankuña, seguramente chay iskay negociachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Si viene negociazo kunan chaynam presidenciaman asume rikaw. Jeripas negociazota ruwarqa rikaw, y ganaron, kunan munasqanta ruwakurun. Por tonto, pues wawqillaykuna pallaykuna. Atiypi kachkaspaqa riki chay atiyman hapipachakuykuspamiki allinta ruwachaykunman karqa. Hinaspaqa hasta llaqtap kuyasqanraq lluqsikunman karqa rikaw. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna ña citasqaña kachkan kay martes punchawpaq. Martesta qhawarichkasunchik. Tenqa martesta qhawarichkasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanmanta rikaw, kunan kachkanchik viernes, bueno, kunan viernespi kay noticia lluqsiykaramun. Sábado, domingo, lunes, kay kimsa punchawpi masta kaymanta rimarina kachkanqa seguramente diferentes políticos, congresistas, especialistas rimakachanqaku. Aparte de Rospigliosi y Balcazar, mayqinraq huk chayna candidateanqa, paykunachu tiyarunqa, quizá hukpas tiyarunqa, no sé, no se sabe. ¿Ah? Ah, bueno, ya con eso nisunchik ya Jeri a un pasito de irse de la del palacio nisunchik, porque mana presidenciaman nisun. Claro, presidenciata apachkan, pero es presidente encargado, pues. Ya, pero hinataña niykusunchik, ¿no? A un paso de irse del palacio. Kay pasñankunapas kaymantaqa haykapi procesanqaku lluqsiptinñachik, kay pasñankunapas qhiripa. Ay, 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 wawqikuna panikuna. Bueno, más willakuy wawqichallay panchallay, más willakuy, bueno, kay huknin willakuykunaman yaykullasunchik. Kay yachaykunamanta, yachaykunamanta rimarillasunchik. Justamente kaychatam rimachaykuyta munachkarqanchik. A ver, vamos a ver, vamos a ver. Watan watan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Taste Atlas mikuyninchikkunata a nivel mundial, mana kay Perú-llapichu, sino a nivel mundial paykuna mikuykunata tupunku rikaw. Kunan ña listata hurquramunkuña los 50 mejores guisos del mundo, guisukunataña. Añawa guisito, hinaptinsi mayqinsi ganachkan? Perú kachkan listapi. Su platito cabrito, seco de cabrito. Aquí kay seco de cabrito al norte lado, ¿no? Ese es norteño, manachus kay ñuqanchik lawpiqa kanchu seco de cabrito, ¿o? Manam restaurantekunapi rikunchikchu seco de cabrito. Pero kay mikuy maypim más, ¿o? Más kay ñuqanchikpapiqa puka picante, ¿no? Puka picante. Lambayeque, Piura, La Libertad nisqanpis kay seco de cabrito. Ah, cabrito, cabrachataya. Chay mana cabrito nisqaqa riki, doble sentido, pues, ¿no? Mana chay huknin cabruchamantachu rimachkan, sino del cabra, chay uywachamanta. Entonces, Taste Atlas niykaramu nikaw, kay seco de cabrito ocupa el primer lugar, wawqillaykuna, panichallaykuna, mamallay, mama. Ganarusqachu, saw? A ver, qhawaykusunchik kay seco de cabrito. A ver, kaypi publicasqachu kachkan imaynataq chay Taste Atlas, seco de cabrito. O sea, a ver, sí pues, seco de cabrito, primer lugar, wawqillaykuna. Ah, eso sí está bueno, allin su wawqillaykuna, pallaykuna. Y desayuno, desayuno pues ganaron, aunque ñuqanchik mana chay pan con chicharrón, chayta ancha mikunchik, ñuqanchikqa riki desayuno kunchik, tantataq manam chicharronniyuqtachu, chaytaq limeñokuna masta toman, rikaw, Limapi pan con chicharrón kay Ayacuchopas kanmi pan con chicharrón kaytaq, pero mana ancha mikunchikchu ñuqanchikqa, ñuqanchikqa mikunchik imatam, tantachataq quisuchayuqta, pan con palta, pan con queso, pan con huevito, más comunqa chaymi, manam chay chicharrontaqa, chay desayunokuna rantikuqman ri, manam chay pan con chicharronqa kanchu ancha, pero ari mercadopiqa chay esquinachakun kanma huk iskay. Kaypiqa chaqa nichkani, pan chaplita, chaplita principalmente, o tantachapas pan con palta, pan con huevo, pan con queso, y pan con este camote, camote chaymantaqa bueno mayqinkunach kanpas. Chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna desayunopiqa, pero kunanqa nichkanchik kay guiso, guiso, o sea, segundito, pues segundito. Seco de cabrito, primer lugar, mallay mama, chayqa allin suchus. Y dentro de Sudamérica, mejor plato sudamericano en el top 5. Como mejor plato sudamericano está en el top 5, seco de cabrito, mejor plato, mama y mama. Seco de cabrito, jarik allin, entonces hay que comer seco de cabrito, pero no te la marinancha, kaypiqa ancha cabra kanchuma. Wa costa lawpi chay ranrakunapim cabrata masta uywanku. Kay ñuqanchik lawkunapis uywaytaqa uywanku, pero mastaqa ovejachatam, alpacachatam. Entonces podemos hacer seco de alpaquita, o seco de alpaca, o imitando seco de cabrito. Pero ñuqanchik mikuyninchik mikuychakunamiki, pero igual. Seco de cabrito, primer lugar, mamalla mama 4.5. Chaynataq Panag curry. A ver, llapachanta naychaykus, ari llapachanta, imaynataq chayqa. A ver, llapachantaq manachu atirunchu. Hasta ima lugar kamallataq kay ruwaykullasunchik. Manachu llapachantaq atirusunchu, pero a ver, creo que vamos a tratar de avanzar todo. Ima mikuya kay kakunpas. Bueno, está medio difícil de pronunciar este platillo. Panay ima nisqam. Panaik, Panaek curry. Segundo lugar. Wawqillaykuna, pallaykuna. Panay es de Tailandia. Tailandia está segundo lugar. Buncar Bejide es creo que jata, se llama malla mama kay wakiqkunataqa manañam atirunchikñachu mejor. Dejachaykusunchik chayta rikaw, chayñataq listapitaq kachkan ají de gallina. Ajicito de gallina está en lista número 26. Y picante a la tacneña está en número 50. Chay kimsa mikuykuna, chay kimsa segundos, wawqillaykuna pallaykuna, los platillos mejores del mundo según Taste Atlas. Aw, ají de gallina pitaq chay ají de gallinata mana riqsinchu, wawqillaykuna pallaykuna. Todo el mundo conoce ají de gallina. Aw, a ver, kaypi foton churaykusunchik, aw. Ají de gallina. A ver, mayqin platochatataq churaykusun, mayqin platopas igualachik, aw. Kimsanta, chay kimsanta, aw. Churaykusunchik, ayta ajicito gallina, waqtachanpiya kay sequito kachkanqa kaypi. Ajicito de gallina está en el puesto número 26. El puesto número 50 está picante a la tacneña. Picante. Imayna chay mikuyqa manachu riqsinchik chay mikuytaqa. Pero está bien, al Perú ninchiktawan hatunchachkan wawqillaykuna pallaykuna manachik Ayacuchopi riqsinchikchu chay mikuyta rikaw. Imayna chay mikuy kakunpas chay picante a la tacneña prácticamente. Riqsinchikchu yachanchikchu ñuqanchikqa, porque nosotros comemos puka picante, mondongo, sara sunsuyasqa ninkuta, picante a la tacneña. Allin miski miskichus qhawakamuchkan picante a la tacneñaqa. Chay kimsan mikuy wawqillaykuna pallaykuna kay Perú llaqtanchikmanta hasta el puesto número 50 chay 50 tarikullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq rika arroz tapado está en el puesto número... Manam kay 2025 pim chay arroz tapado haw. 2025 pimi arroz tapado rika wawqillaykuna pallaykuna ganarqa. Kunanñataqmi seco cabrito. Oh, ahí está. ¿Cómo se prepara carne de cabrito? Primero, cabro, cabra aychacha, uchuchakuna, arvejacha, zanahoriacha y salsa de culantro. Chaymansi yapana riki cebolla, ajo, comino, orégano y condimentos. Wak norte lawpi riki kay celebraciones familiares, eventos festivos nisqankunapi mikunku, mikuwaqsi frescuchata riki chayllaqa yanusqata o quni chichatapas, ahí está recalentado. Hasta paqarinnintinpas normalsi chay seco cabritotaq mikuwaq, manas wawqillaykuna payku ñuqanchik kay lawpiqa riki mundo mondongo mondongo mondongochu ima puka picanteqa puchqurunmi paqarintinpaqa qunichito, bueno, qunichichaqa riki huk clase huk clase saborchayuqñami wawqillaykuna pallaykuna, así que ahí está. A ver, huk willakuykunata, huk willakuykunata wawqillaykuna pallaykuna. Japón desarrolla sangre artificial. Mamallay, mama. Kay ciencia avanzakuchkan llumpa llumpaychata wawqillaykuna pallaykuna. Japón se riki ruraron riki sangre artificial nisqanta yawarta riki artificialta y universal. Y chay yawarqa churasqa kanman riki pimanpas maymanpas qharimanpas warmimanpas chay anki A, B, sangre positivo RH, O negativo ima yawarkunam kan porque a veces kay yawarta necesitanchik sangre RH negativo nispami kas publicamunku pero sichum kay universal yawar kaptinqa riki yawartam necesitan nada más pues aw. Pero kayqa allin beneficiopaq wawqillaykuna pallaykuna chay Japonpi riki kay yawarta chay artificialta riki ruwamuchkanku. Incluso chay yawartaqa mana kay congelanapaschu nichkanku, sino normal se riki imaynam kay gaseosa, gaseota churaykunki tiendakunapi kuchukunapi. Chaynas wawqillaykuna pallaykuna temperatura ambiental huk watatas chay yawar duranman chay desde fabricamanta lluqsimusqanmanta. Entonces chayqa por una parte allinqaya wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku riki 2050 kamaqa kay hampikunas kay procedimientos ninku riki chaykuna riki avanzado kakunqa chay watamanta hanaymanqa manas runa unqunqañachu ni imawanpas ni cáncer ni wiksa nanay ni diabetes ni ima unquywanpas nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chay watapi kaqkunañachiki chiqapchanqaku riki porque kunan ñuqanchikqa riki 2026 llapiraq kachkanchik chayraq vacuna contra el cáncer nisqanpas lluqsiramun. Aw, chaynallataq riki wawqillaykuna panchallaykuna necesario kay ciencia avanzasqanmi hina kay kaykuna riki aw. Chaynallataq riki chaynallataq Brasil, India y Rusia paykunas rurachkanku red de internet nisqanta sapankupaq mamallay mama. Brasil, Rusia, Indiapas riki paykuna yachasqanchik hina riki internetmanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna internetmanta rimaspa chay cable, porque cablellantam chay internet purin wawqillaykuna pallaykuna cablellanta. Hinaptinmi kaypi qawasunchik kaqay kaypi kay fotochata churaykaramusaq hawachanman. Kaynam cable churasqa kachkan. Wiñaykachisunchik a nivel mundial wawqillaykuna kaqay kaypi. Kay yanachakuna kay lapizwan qillqasqam chaymi chay cable. Desde kaqay desde Estados Unidos Asia lawman kay Asianta pasachkan kaynantaña purikuchkan kaqay qillqay qillqay yaqa uña warmapa qillqapapas hina riki chayñataq kay Estados Unidosmanta Europaman waknaña cable chayñataq kay uray lawman hamuchkan y kay ñuqanchik lawmanñataq riki Mexicomanta Mexicomanta kay uray lawman hamuchkan riki mana chimpamusqachu directoqa. Entonces kaymi chay cable mundial. Aunque huk colorchapiqa churaykusunchik kay cableqa manam ancha notakunchu. Kunanqa riki chay famoso fibra óptica nisqanmi riki. Ahí está, manam internet satelital, qan satelital existen, pero kay cablellatam riki altoman churachkanku hinaptinmi chayllamanta paqamchik kaypi kay colorchakunawan kay sutilla kay cable wawqillaykuna paykuna eso qhawakuchkan huk colorchakuna kachkanchu, a A ver, vamos a ver otro, otro, otro. Mamallay, mama. Ah, internet, a ver. red red. A ver, vamos a ver otro. Manam kasqachu chay. Ahí está otro. Ahí está, verdechawan kay. Verdechawan kayqa rikukunchu kay sumaqtaqa. Ahí está rikuchakuqta. Ahí está. Ahí está. Ajá. Kaqaya kaypi kay. Huyuchawan qillqasqa kachkan kaqaya, cable kaynaña kaylam waklam chay uña warmapa qillqaparusqan hina, Kaymi riki hayka cabletaq purikuchkan wawqillaykuna, chaymi ninku riki kay killaman cableta apawaq hinaptinqa yaqa 12 kuti cableta apaspa kutichimun chaynas chay internet cablenta purikuchkan a nivel mundial wawqillaykuna pallaykuna kaylaman waklawman. Hinaptin kayta controlan Estados Unidos y Europa. Kay Estados Unidos, Europa chaymanta mas kay achka lluqsichkan rikaw. Kaypi kay manachus aqa ahí está. Kay kaypi kay nachawan ay kay flechachawan qawachichkaykichik kaymi chay Estados Unidos kaymanta lluqsichkan Europaman achkallay achka chayñataq riki kaymantataq lluqsimuchkan Asiaman achkallay achka. Y chaymanta rakikamuchkan kay kay naman kay continente africano chayñataq hina kay Europapi kaynaña riki llaqtan llaqtan chaymanta kaylawaman hasta Australia, Australiam kay. Chaynataq kay Norteamericamanta hamuchkan kay cable kay uraykama ahí está Brasil hasta Argentina, Perú, Chile kay urayta hamuchkan hanaymanta urayman kay cablechakuna hamuchkan. Chaynan kay cable puririchkan wawqillaykuna pallaykuna a nivel mundial, ya? Pero imataq pasakuchkan kayllapiña dibujaykusunchik kay hawallanpi ari wawqillaykuna pallaykuna vamos a dibujar encimita nomás. A ver, formas libre, maytaq chay libre, kaychik chay libre, oh. Ahí está. Kunan riki niwachkanchik kay Estados Unidoswan riki yachasqanchik hina pelio kachkan kay BRICSkuna hinaspas kay mayqin llaqtakuna nichkanmi. A ver, vamos a ver un ratito, vamos a bajar esto de aquí y listo. Kayqam qillqananchikpaya. ¿Dónde está nuestro dibujito? Ahí está. Brasil, Rusia, India. Kaypim kachkan Rusia, ya. Entonces, kayna riki kaymi chay kay China, kay China, chaymanta Indiam kay. Ina kayllapi kachkan, kaychapiraqmi, kaychapiraq, mamalla, manachu rikukunchu. Markayqa, ahí está. Mejor hukchata masta, más raktachata. Vamos a hacer pues nuestra red propia. Ahí está, este es Rusia, China, India y Brasil. Brasil, ahí está Brasil. Paykuna, ahí está. Kayta riki wiñaykachisunchik más rakuchata. Mana chayllatachu, sino más chataraq rakuyachaykachisunchik. Ahí está, ajá, ahí está. Kaynata chay propio redninkuta ruwayta munachkan wawqillaykuna pallaykuna red propia. Hinaptinqa imataq pasakunqa manaña kay sistemaman riki comunicakunqañachu paykunapa privado kanqa. Porque China, Rusia chaytañam ruwarunku, pero kunanqa yapayta munachkanku India y Brasil. Hinaptinqa sichum apagón de internet kanqa kaypi kay Estados Unidosmanta hinaptinqa mana afectanqachu. Nitaq kaypi chay datukuna mana yaykunqachu kayman ni kaymanta lluqsimunqachu, sino como va a ser como una red privada hina rikaw, pero wawqillaykuna pallaykuna especial paykunallapa riki chay peliom kakuchkan kunanqa wawqillaykuna pallaykuna kay lamar huchapipas y kay cableado internet, internet este ima internetñam kunanqa fibra óptica, chaywanñam kay internet kunanqa riki fibra óptica como Chinapi ña fabricarunkuña riki chay internet de 10 gigas y chay tecnologiawanña ruwamunqaku nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki chaynallataq mamallay mama kay machuqa imataq kay qichwapi sutin tortuga mistirimaypi qichwapiqa no sé ima sutinpas bueno kirkinchuqa huktaqmiki manam kayqa kirkinchuchu riki. Ya kirkinchu hina, pero manam kirkinchuchu kaq, es tortuguita. Chaysi kay tortuga wawqillaykuna pallaykuna 141 watayuqña kachkan. Pay kay zoológico San Diego nisqanpi kay Estados Unidospi yachasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay machuta qhawaqku riki runakuna riki warma kaspapas rikuqku, machuyaruspapas rikuqkuraq. Imaynam kay tortugaqa wiña wiñaypaq kawsakuqchus kasqa nispa qhawasqaku, chaysi 141 watachanpiña wañukun wawqillaykuna pallaykuna. Tortuga de Islas Galápagos, edad 141 años. Paysi riki chay punta watakunapi rispanku ay tortugata hap'ipawaspa yaqalla tukurusqaku rikaw. Chaysi kay wiraqucha riki kay tortuga miraron achka achka churiyuq kachkan nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Galápagospi tarirqaku chay llapa tortugachakunata riki 1884 watapi. Pero paykuna riki lliw hap'iparuspanku como kayta adornopaq apakunku, yaq mankakuna imakuna hinami kay qhawakun riki especial kay tortugakunaqa. Chay depredación nisqanta riki rurarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki tortuga kawsaptinqa 20 presidentekuna ripukurqa. Iskay guerra mundial paypa tiemponpi karqa, kunanqa tercera guerra mundial hamuchkan, chayman mana chayarunchu. Bueno, son anécdotas, una unayta kawsakusqa kay tortuga wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq ripuchakunanchikpaq empresa japonesa. Empresa japonesas nin kaynata wawqillaykuna tunakunaqa misikunaqa kay michinchikkunayá. Bueno, ñuqanchik kay llaqtanchik lawmanqa mastaqa Pedrito, Pedrocha urqucha kaptin, Rosacha chinacha kaptin, pero huk sutikunata churanku misichakunaman. Chinapis oficinakunapi misita uywanku, chay misis allin chay estrés nisqanpaq. Chay estresakunku llumpaychata riki, kay ruray wak ruray hinaspapas wawqillaykuna pallaykuna kay Japonpiqa nisyuta trabajanku, paykunaqa trabajayllaman dedicakunku tuta punchaw mana usyusyankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Wasinkumanqa kutiykunku puñuqlla. Manas paykunapaq tiempon kanchu ni chay musu kaspa sipas kaspapas chay enamoramiento, vamos pe una cita, kuchik purikaran, vamos al cine, mana tiemponku kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Chay paykunaqa nisyutas kay trabajoman hukurunku hinaspas chay competencia pim masta trabajan, chay mas trabajaq riki suben cargota, pero chaypaq claro estudianku, estudioman dedicakunataq puro estudio, estudiospañataq riki competencia empresami yaykunankupaq, yaykuspañataq competencia chay ascenso nisqan logranankupaq. Trabajaylla chaysi mana kanchu tiemponku ni churiyanankupaqpas wawqillaykuna, chaysi Japonkuna rikunanqa menusyaytas qallaykuchkanña nichkanku paykunamantapas, aw. Pero kay trabajomanta rimaspa nichkanchik como llumpayta paykuna estresakunku hinaptinsi michita uywanku oficinapi. Kaqay 11 michita uywanku hinaptinsi chayta qhawarispanku trabajopi qhawarispanku rika, pero chayqa distracción chika, aw. Chayqa empresa tecnológica de Tokio chaypi chay ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna kunanqa michikuna oficinapi kachkan kay haykapimantas chay qallaykusqa kay 2004 nisqanmanta, mana kunanllachu, mana chayllaraqchu, sino desde 2004. Chay 2004pi chay empresario niykurqa, bueno, michita uywasunchik oficinapi nispa, natinsi michita uywanku oficinapi, natinsi chay achka 11 michi, mana chullallachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay michikuna purikun chay oficina hawankunapi, paykuna escribichkan, tecleachkanku nisunchik rika, teclearmi sutin kay computadorpi escribe, paykuna escribichkan misikunañataq, hawankunaman subirun, piernankunapi puñun, computadorwan qhipankunapi puñun, chaynas kay misiku misakunapi estirakuykun paykuna trabajachkan, chaysi chay anti estrés laboral. Bueno, imakunataña hurqumunkupas wawqillaykuna panchallaykuna. Bueno, kaykamalla riki karqa rimariyninchik kunan kay tutapaq wawqillaykuna panchallaykuna kay Tast Atlas chaymi tumpata kusichiwanchik. Imaynanpi porque mikuyninchikkunatam hatunchachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kaypi principal programa rimaykurqanchik kay tayta Jereyqa ripuchakunqaña ripuchakunqaña nichkanku riki ripukunqachusmi porque ña firmakuna hayparunñas nichkan kay kimsa partidollaña riki Fuerza Popular, APP y Podemos paykunallañas hapichkan kay Jereyta. Entonces paykunata convencerachinqapas riki kay candidatokuna, candidatos a la presidencia ya. Mama Carmen Alba otaq riki chay huknin wiraqucha este Alcazar, Balcazar pay convencerachinqaku ya qurqurusunchikña ñuqaykuwanña apasunchik nispa hinaptinqa botonta quykunqaku hinaptinqa es posible wawqillaykuna es posible cambio. Chaynaqa riki martista qhawarichkasunchik kaykunata. Kunasqa ripuchakuni wawqillaykuna pallaykuna ripuchakuniña riki kunanqa riki ñamiki hora chayamunña ripuchakunanchikpaq. No sé si tenemos algo de urgencia. Algo de urgencia manam kasqachu qillqakuy. Saludos para Marta Llaqtawaman, Félix Canchuamán y ah, sí hay dos comentarios. Ripuchakunanchikpaq, no sé, tenemos dos comentarios. Saludos para John Labio Conde y para Félix Canchuamán Abarca. Gracias, wiraquchakuna, uyasqaykichikmanta. Ripukullani, pasakullani. Ah, manaraq ripukuchkaspa. Feliz día de los enamorados, feliz día de la amistad. Kunan punchaw riki wakin festejachkanku, paqarin punchaw riki, Día del amor y la amistad, wawqillaykuna pallaykuna riki, enamorados riki kay imapim septiembrepim, pero igual, Día del amor y la amistad. Wawqillaykuna pallaykuna paqarin punchaw kunan festejachkanku. Y carnaval maraq tuparamun, carnaval maraqtaq tuparamun hinatinqa astawan chayman hina riki, más más riki kay kuyanakuy miskirunqa riki wawqillaykuna pallaykuna, pero amama amama llumpay abusutaqa ruwankichikchu. Ripukullanchik pasakullanchik. Tukuykunña Rimariyninchik, rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuy.